Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Apolisi lero ali zungulizunguli ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP, pomwe ku bwalo la milandu la Nkukula awabwezanso kuti abwerere ku bwalo la milandu la Lilongwe ku Area 3 moperekezedwa ndi chimbaula cha polisi ndi apolisi ochuluka. Kummawaku lero apolisi omwe akuyendetsa milandu ya Alfred Gangata anafika ku bwalo la milandu la Lilongwe, komwe mosakhalitsa ananyamukanso ndi agangata mu galimoto yonyamulira odwala kupita nawo ku bwalo la Nkukula mboma la Dowa. Anthu ambiri adzudzulapo kuti apolisi omwe akuyendetsa milanduyi abalalika ponena kuti akusowa chindunji pochita zinthu zomwe zikungowononga misonkho ya Malawi ndi kuyendayenda. Agangata agona masiku awiri mchitokosi cha polisi ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe powaganizira kuti amagwiritsa ntchito certificate ya MSCE yomwe anayipeza mwachinyengo. Mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP, Peter Mutharika, wafika dzulo usiku mu mzinda wa Lilongwe kuti adzazonde wachiwiri wakeyo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.